Чо, пӱӱн хайдағ мероприятие, план хайдағ сірернің? Ну, получается, 5 часта спорткомплекс. 5 частаң прай. Аха. Анаң? Анаң Тариказар парчабыс. А, ниме, спорткомплексте нинҷе час полар прай? Сірерге анда аттестат ниме пирерлер, я? Я. Школаны хайди тоостың? Чахсы. Ӱстер пар ба? А? Хайдағ предметтердең? Ну, чох. Чоғыл? Ӱстер чоғыл? А, ну, чахсы. А, математика. Математика ма? Я. А. Хайдар кірерге сағынчазың ам? Мин пілбинчем. Пілбинчезің? А-а. Хайди пілбинчезің? Алай ибде одырарға ба? Чох. А хайдар кірерге? Ну, минің ам секрет. А, секрет? Ну. А, ну, чарир. А, класста прай нинҷе пала? 20. 20? Аха. Сірернің устағҷы кем? Класс устағҷызы? Конзычаков Рустам Юрьевич. А, классный руководитель, я? Я. Аха, че, пілдістіг. Ну, піс ам школазар парчабыс. Анаң анда автобус полар. А, школаның автобузы, я? Я. Аха. Че, пілдістіг. Ну, пір сӧстең чоохтаза, сірернің выпускной киноларың уже пасталча. Иди тирбіс, я. Пілбинчем. Ӧрінчезің ме школа тоосханға? Мағат па? Пірееде я, а пірееде чох. Ой, ам харам школа паза парбассым, хайдағ хандыр, наконец-то пу школа тоозылды. Иди сағынминчазың? Чох па? Сині школа хомзындырбаан ма андағ даа? Ну. Ам даа ӱгренчезің бе? Хайди. Мин школа тоосчатханда сағынғам, піди харындам школа тоостым. О, хам химияға чӧрбеспін, харындам химия тоозыл парды. Химияға хынмаҷам ноға-да. Ну, пістің химия ӧріністіг, хайди, урок. Мағаттар иртчең, мағат иртчең. На, на. Хайдағ синің хынҷаң предметтер полған школада? Физкультура? А, ну, анзы прайзы хынча физкультураға, пасха же. Литература. Ну, Рустам Юрьевич, потому что ӱгретче, я. Чох. А кем ӱгретче? Галина Васильевна. А. Аргаякова. Ну, мағат ӱгретче, я. А паза? Ну, паза, наверное, хакас тілі. Хакас тілі, ну, Рустам Юрьевич ӱгретче. Я. Да. Пілдістіг. А, спасибо. Ну, хайди суурбас мындағ нимені. Чуртаста пір ле хайди полчаңзың мындағ ниме. Я. Я. Пу минің школам. Я. А, смотрю. А, класс парчабыс, я. Даша. Давай, Даша. Чылда тоосчатхан ӱгренҷілер минің пизінҷі школа тоосчатхан ӱгренҷілер полчалар. Пизінҷі сығарығ пол парча андағ ӱгренҷілер. Полғаны сығарығ пос оңдайынҷа, андағ, хайдағ-да андағ пӧзік синде пол парча. Постарының оңдайлары, чуртастары, постарының хынии, постарының ӱгреністері, постарының прай-прай ол анда пасха-пасха нимелер пол парча. Пу класс амғы тоосчатхан, я, пу 2016 чылда тың танығлығ класс. Мында алып алза, хай пірее іҷе-пабалар, я, хайзының мин класс устағҷызы пол парғам. Мының алнында ол іҷе-пабаларның класс устағҷызы полғам. Ам оларның палаларының класс устағҷызы пол парчам. Паза хай піреезінің мин ачыларын, пиҷелерін ӱгреткем, я. Оларның ідӧк класс устағҷызы полғам. Ам оларның харындастарының, я, мин ідӧк класс устағҷызы пол парчам. Аннаңар класс тың танығлығ. Прай даа саринаң алза, мағаа чарылзарға аар-арах пол парча пу класснаң. Мында андағ ӱгренҷілер, я, чахсы ӱгренген ӱгренҷілер алып аларбыс, я. Пістің пу класс пол парған, нинҷе піс процент пирчеткебіс качество, ниме, ӱгреністе. Нинҷе конкурстарда араласхабыс. Пасха-пасха конкурстарда. Кӧзідімге, республиканский конкурстарда утхабыс пу класснаң. Пу класста пасха-пасха премиялар алған ӱгренҷілер парлар. Че иділбеен тоғыстар парохтар, мин сағынчам, ол тоғыстарда олар ам студенттер полғлап парза, алай чуртастарында пір андағ нимелер полза, иткілеп аларлар. Аннаңар іҷе-пабаларның хомай нимес тоғынылған пу класста алзабыс, я. Класс прай саринаң чахсы. Амды мин оларға сағынчам, я, оларның чоллары часкалығ ползын. Чуртасча пик пазынаң парзыннар, кӱстіг ползыннар, постарының орыннарын таап алзыннар, часкалығ чуртап парзыннар. Сірер пу палаларды ноо класстаң апар сыххазар, ноо чылдаң? Мин оларны бизінҷі класстаң сығара апарғам. Пу бизінҷі класс, олар 6-7 чыл ба? 2009 чылда килгеннер минзер. Аха. Ам нинҷе пала тоосча? Ам піс тоосчабыс 19 ӱгренҷі. Ниме, сурығларым килче, хакас тілін прайзы чахсы пілче бе, чох палаларның? Хакас тілін прайзы ӱгренгеннер. Мында парлар хай пірее орыс палаҷахтар, олар ідӧк ӱгренгеннер хакас тілін. А мин сағынчам, пірее чирде хакас тілі оларның хыринда пол парза, я, сағынчам, олар пірее ниме оңнап аларлар. Оларға чоохтанза, аха, я. Я, Сицкий Оксана ӱгренген, мин ағаа тӧрт турғыс салғам, Убоженко Алина, ідӧк тӧрт турғыс салғам, Балакирев Женя полған, я, пулар пасха национальность ӱгренҷілер, че хай пірезінің іҷелері хакастар, ӱгренгебіс дее. Кӧп ӱгренҷі мында хакас тілін ӱгреніп алғаннар. Бизінҷі класста мин кӧргем, олар хакас тілінең аар чоохтасчатханнар, хай пірезі чоохтас полбаҷаңнар. А пу ам ӱгреніп алғаннар олар. Паза хайдағ ниме чоохтирзар? Паза мин алғызым читірчем, хакас тілін чахсы пілгеннер, мин матап тоғынғам оларнаң, я, ол Нербышева Таня. Килгенде, я, бизінҷі класснаң мин аны, ниме, кӧр салғам, тоғынып пастаам мин анаң. Тапакова Лена, ідӧк, я, пол парча. Матап олар хакас тілінең полысханнар. Анаң піс хай пірее ӱгренҷілернең іди ӱгреніп алып, я, ідӧк хакас тілінең хомай нимес парғабыс. Андағ ӱгренҷілер пол парчалар пістің Лукина Мария, анаң Гайфуллина Настя, Майнагашева Даша. Дашанаң піс ол хакас тілін ӱгреніп, я, хынығ чуртаабыс, кӧп чоохтасхабыс піс анаң. Анаң кемнер, Кучугешева Берута, я, чахсы парған, чахсы чидіг иткен пу саринда. Анаң Тахтобин Павелнең хынығ ӱгренгебіс. Піди алзабыс, мин ам даа пасхаларында чоохтирҷыхпын, я, хомзынмазыннар, хакас тілін ундутпазыннар, хакас тілінең чоохтас пол одырзыннар. Тахтобин Павел. Хада ӱгренгезер? Я, одноклассник. Балакирев Евгений, Лукина Мария, Сивицкая Оксана и пу Бурнакова Маша. Пістің прай класс. Пу ба? Анда піс марығда, ну, участвовать полғабыс. Ученик года. Пастағы орын. Алғызар. Я. А хайдағ, республиканский полған, алай районный? Я, республиканский. Районный, республиканский полған. Ну, мында піс Новостройкада полғабыс, анаң парғабыс республиканский, Ағбан. Ағбанзар. Вот, да? Продолжение. Даша, ещё мында. Пу, ниме, Абаканзар парчатхан, инструктаж. Я такой, да. Я не знаю, я ему звонила, он... Да. Так, кем подпись ысхан, иртірем мин сірер. Переводта Алина Мария Минзер. Девчонка сидела до конца почти, я не ушла. Син же, мына, мағаа хазып пир андар, а? А Женяға тігіні, Мирханканы пирзін. Мин пілчем, ай тіпче, мин ам. Аккуратненько, возьму. 22. Нинҷе минут? 22. 6. 6 минут полған, я? Ам хайди полар, сірер, прайзы килбеділер пістің. Пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис кізі. Раз, два, пять. Иди сюда. Оксана, Оксана, Оксана. Оксана, сюда, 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 сюда. Ты такая. Карандашом я указал, видишь, он карандаш поднимается. Ещё раз. На, вот это. Не торопись. Ещё, Оксана, вот это вчерашний инструктаж есть, это город Абаканы. Мында, мында, прайзы мында. А получается, что такое Павел? Павел. Павел. А, сен уже не будешь? Ладно, ладно, не надо. Че, пожалуйста, я. Че, Вадим, прайзы, Денис, килгеле тоже прайз. Давай, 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 давай. Наше любимое дело. Наша традиция. Просто так, молча, молча. Молча. Че, 11-ҷі класс. Чуртастарына постарына хайди даа табыларға. Табыларға ӱгренерге кирек, я. Ӱгреністерін хаҷан даа тастап алар. Хайдар кіріп алғазар. Даша, табырах мындар. Кӧп чоохтар, че, кӧп чоох полбасын. Ана мында. Даша, мында. Что пастың бар, ол че? Туртухпин пірдее. Хаҷан даа мында полыңар. Чуртаста хорыхпаңар. Пірее алыңзар, алыңзар, алыңзар. Пірее пірее чоохтанарзар ба? Піди. Пір минута, че. Да, да, да. Ой, мамочки, лезу в камеру. Ну чё тебе даже? Да. Конечно, Паша, ты вообще пешком пойдёшь? Конечно. Паша вообще не залазит. Я самый маленький из вас. Зал Карамчакова, там, где парадный вход. Или возле, оставите нас возле гостиницы. Ну, потом по тротуару уйдём туда лучше, там. А то с той стороны грязь. А вас сейчас куда везти? Карамчаковский зал. Это стадион едем сейчас. Дом культуры не надо. На папу Лену Брызги звони. Сразу с папой. Максиме там фотографировались на Где наши? Возьмите синие, вот здесь синие. Документлерні хайдаң алып алайын, Елена Владимировна? Ну, Ангелина Геннадьевна поларға кирек, хайда. Юрий Александрович, мында. Чё, болды ба? Сен даже сонда сидишь? Ну, нет, мы вот спереди. Там сзади, там.